Montri borom gwnang Brishaketu Debbarma tei bo phaima koinai bini achukthaio achuk phainani bagwi. Tai koinai o tinini o kwthar chengmung pandao phaimanjakjak chini block committee ni vice president borom gwnang Rajkumar Debbarma no bo koinai bini achukthaio achuk phainani bagwi. Tai koinai chini amchaini no belai kheno tangkra tai agini simi khelano hamjaknai chini borom gwnang Yong Hemonto Debbarma no koinai dangsa sakao achugwi bini achukthaio achuknani bagwi. Tai koinai o amchaini no. तव शुभ नामे जागे, पंजाब सिंध गुजरात। Ruel sir ni kaisa lathimung bai tinini simi chwng suru khailainai. Ready? Okay, belai kheno khela suru khe. Belai kheno ekdom haino haino. Belai kheno hambai. Okay, okay. Jotono yaphang khokwi tanai. Katasora Kalyan Songho, tei omono fully sponsor khai tongo chini MLA, tei o knockout tournament ni first prize champion wngnai hwnkhe 1 lakh manai, tei runners hwnkhe 50,000 manai tei trophy bo manai. O je uddog naharnai je chini Katasora Kalyan Songho rokno belai paiphlaiya hambai. Tei tinini o udbodhoni je onusthano phai sai mankha je o je football knockout tournament o phatarni kunu player rok entry maya. Tei omo Simna Bidhan Sabhani je DC Village Council je tongbaimani, o Village Council ni bisingo no o khela, o tournament thwngrwjaknai ebong phatarni kunu player rok oro participate ma khaiya. Tei kunu hire ma tubuya, tei jai A division, B division, C division o thwngnai rokni bo o tournament o borok ma thwngya hinwi ang khwnakha. Ebong je o tournament omo onek kaham, karon ki o je village level ni je football tournament phaijakmani, omo para level ni je talent tongmani, o talent no naharwi teibo kaham platform o tubunani bagwi no o uddog naharjago. Obono paiphlaiya hambai yapharo je committee rok tei chini o amchaini honorable MLA eba minister chini borom gwnang sir Brishaketu no bo onek hambai yapharo. Tei hai kheno chwng TTAADC haphang bo khela dula no, football no hwnwi, cricket no hwnwi, ba volleyball no hwnwi, joto khela dula no chwng bahai khe kuchuk saka tisai man, chini je chwrairokni talent no bahai khe kuchuk saka tei tisai mano omo uddog naharwi tongo. Ebong football je tournament khaijakmani, tabuk o season o sara Tripura haste kwrwngwi no joto jaga no khlaijagwi tongo. Ebong chwng TTAADC haphang tei chini je MDC tongnai rok, chini je MLA tongnai rok bo jeswk mansak borok chubachu khai borok rwi tongo. Oboni bisingtwi tei kaisa samung je hamya samung ba hamya manwi o klaijak, drugs o klaijak, ba bibhinno dhoroner je hamya nesha o klaijak rokno bo chwng omono mukti rwui khela dula o teibo interest khlainani bagwi no o chini saktharmung bo. Tei hai kheno tini o Katasora mato omo puila bar phaiya, omo ditiyo bar phaio. O Katasora mato o chwng TTAADC haphang kaisa uddog naharnai, o mato bahai khe teibo naithothok khlaiman. Chini Honorable MOS, Minister, tei chini o amchaini, chini Honorable MDC, chini joto mililaino, uddog naharwi o math no bahai khe teibo naithok khlaima omo chini uddog naharwi bwskangni salo. Ebong advance kunu kok saglak, khub kaham khobor, norok o season o eba o nogwi watwi sari khe kaisa koktwma kaham norok o amchaini lukurok ma phainai, omo directly tini saliya, chini Honorable MOS ni bisingtwi, chini MDC ni bisingtwi se tei chini bubagra ni bisingtwi khub koktwma kaham sokpai tongo o Kathasora field ground ni bagwi. Omono o football tournament o jekunu kaisa VC champion wngnai, jekunu kaisa VC runners wngnai, tai chennai bo tongnai, jitinai bo tongnai, omono kha bulaiyawi o tournament, o nogo tournament o kaham kwrwng khai pairwlainani wngthung committee rok bo koinai, ebong tini puila khela, udbodhoni ni khela o chini Krishnapur VC, tai chini Borgadal VC ni bisingtwi khela wngwi tongo. O khela bo kaham kwrwng khe discipline bai pairwlainani wngthung. Tai jotono kaham kaham khe thwnglaidi. Karon khe thwnglaimani bisingtwi Kathasora amchaini lukurokni bagwi khub koktwma kaham phainai. Tai ses dike o kokno sanai teisa, tabuk kami amchaio joto kami kamio football ni proti swkangni se teibo hamjakmung bangbaikha. Bwskango Komagari matho kaisa tournament paiphuru lukurokni je interest aphuru nukha. Swkangni bosoro bo kwbangma amchaio guri no nugo. Tei o bosoro bo tini no salo tabuk swk jora o season ni bagwi simi satta football tournament o thangwi udbodhon ma khaikha. Norok sijago chini kami amchaio football ni proti bwswk interest, o interest no toniwi je chwrai khonai ni talent no teibo kuchuk saka rwnani bagwi no chwng TTAADC hapang bo uddog naharnai. Chwng uddog naharwi chini chwrai khonai ni bhobishyot no teibo teibo bagwi chwng sasa khlaiman. Sudu khela dula ni bisingtwi ya, lekha pora ni bisingtwi ba bibhinno field no chwng ma nainai, tai chini Tiprasa ni bhobishyot no chwng sasa khainani chwng joto yak bai yak khai chini MLA, MDC ni lai bubagra ni leadership ni bisingtwi chwng teibo chwng sasa khainani omono chini aim, chini naharmung, omono last o kaisa kok sanai Kathasora je Kalyan Committee rokno, Kalyan Songha rok norok kaham khe football tournament no pairwlaidi, kaham khe mwthangdi, discipline khe ma mwthangdi, kunu side fight ba bini yago obo tamo hinai bono, mane kebo team no support khaiya khe norok neutral ma tongnai, joto je committee tongnai rok neutral hisabe norok joto bai obo mai nijini VC, Kathasora VC ni norok bono VC support khai khe wngya. Omono omtwi tong glak tobo ang sama kok tongo. Omono kaham kwrwngkhe pailadi, jotono kaisa congratulation, final khe kaisa hainani chesta khainai. Tamo second half ni khela jehetu khlainai, ang ani kokno je thani thani kok sana ang jono mwthang sinai, jotono hambai.